Mông anai ayŏng adơi gơmơi bơni kơ abih bang met wa ană tring plơi pla, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, hăng tơlơi ană ƀôn sang ta tŭ čang rơmang hăng tơlơi rơngot hning. Mơ̆ng đưm đă hlâo truh ră anai. Yua anŭn mông anai hmâo tơ ayŏng adơi gơmơi anai, Ama Ju Ksor Ênon, gah kơđing Krông Pa, ƀôn I, xã Čư̆ Kŏm. Yua anŭn ñu phrâo rai thŭn 2023 anai ih thâo kơ tơlơi hơdip hiư̆m pă, tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơ lŏn adih. Tui kâo lĕ 2018, kâo rai pơ Thái anai. Kâo lăng kơ lĕ tŏ mơ̆ng 2018 truh ră anai ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua đăp năng ôh. Yua anŭn anai dơi kâo kiăng tơña ih biă, mrô sa ih kiăng mơdah tơlơi ră lĕ ƀing lĕ mục sư gah Yuan. Ñu nao plư ih, ƀôdah tơña ih, ră ruai kơ tơlơi đaŏ. Yua hiư̆m pă tơlơi ih ƀuh kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta kơ ih. Ră ruai kơ ană ƀôn sang ta thâo. Ƀuh bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Abih bang met wa khŏm tuan tar ƀar la. Mă pơdŏng nao sat, mă ƀing hrơi. Tar la Thái Lan anai. Hrơi kâo truh. Blan 2. Blan 4. Blan 6 kâo truh anai. Blan 7. Jing hmâo 158 hrơi anai. Truh anai. Anai kâo pơdŏng đĭ abih bang. Tơlơi gơmơi dŏng ta. Tơlơi ră ruai kơ ƀôn sang anŭn. Ană ƀôn sang plơi pla. Lu lu mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih. Đaŏ. Sa anai mơ̆n tơlơi đaŏ. Đa mơ̆ truh ƀơi arăng čăm ƀing tơ juă ƀing đaŏ, đa đuaĭ čơlah čơlap, đa đuaĭ pơ čư̆, đa đuaĭ pơ ê, đa arăng mă krư̆, đa arăng mă pơdjai. Anai yơh ƀing khul tơpul ta dơ̆ng. Ñu ƀuh kơ ñu ngă mục sư ñu. Ngă mục sư. Ñu ngă mục sư anŭn. Anai yơh ƀuh kơ yơh ñu lĕ pô čô. Anai ih čŭk tơngô tơ čô ih anai. Ih nao anai wơ̆t, mơnuih lu, ih rơmơak bĕ. Anai kâo lĕ kơ ñu anai, kâo lĕ ơ ơi. Anai kâo đaŏ Ơi Adai laih mơ̆ ih brơi kâo nao lăm kŏn dơ̆ng, nao lăm anŭn dơ̆ng lĕ. Kâo đaŏ Ơi Adai, kâo anai Ơi Adai, Khua Yang Yêsu kâo laih. Bơ ih brơi kâo đaŏ dơ̆ng lĕ anai dơ̆ng. Anai kâo thâo pĕ mông ih lĕ anai dơ̆ng lĕ. Kâo ƀuăn pơ anăp ñu laih lĕ. Anŭn kâo lĕ. Anai kâo lĕ ta pô ƀing mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ta pô ih lĕ kâo kơ ih jak eo, pô ƀing dŏ sang krư̆ anai ngă lĕ. Pô đuaĭ wih ih bruă anai lĕ. Anŭn kâo lĕ. Bruă anai kâo lĕ, dah ƀôn sang kâo djai, dah ƀôn sang kâo dŏ sang krư̆, kâo dŏ sang krư̆ laih. Kâo tơbiă đuaĭ laih mơ̆ng anŭn. Anai kâo thâo nao đing lĕ Yuan brơi anŭn lĕ, Yuan kĭ anŭn lĕ. Yuan lĕ čăm kâo, Yuan lĕ krư̆ kâo, Yuan lĕ yŭk kâo. Jing kâo ƀu dưi dŏ tơm Yuan ôh. Anŭn kâo lĕ. Anai kâo lĕ. Dah ih lĕ brơi kâo nao lĕ ih anai. Dah pô ƀing mă san hơi. Arăng krư̆ anŭn anai ngă dah. Ƀing kơ nao djai dih. Yua ƀing wa mơ̆ anai hơi. Pô arăng nao djai lĕ arăng. Pô tam lĕ hrah lui hĭ. Lĕ hĭ tơlơi plư anŭn ơi, anŭn kâo lĕ. Ih lĕ anŭn anŭn. Yua kơ ih dŏ tơngô tơ čô ih anŭn, anŭn kâo dưi jak eo ih. Anŭn. Kâo lĕ anai ơi, ih dah ih ngă mục sư tŭ, anŭn tŭ. Ñu lĕ arăng lĕ dơi hrơi mục sư ăt či lĕ ƀuh ñu lĕ. Dơi hrơi Ơi Adai phat kơđi. Ñu lĕ thŭn ƀơi hrơi pă, Ơi Adai tơ mơ̆ tơlơi tui anŭn. Ñu lĕ ƀing mục sư mŭt kap čŏng tơkuai. Anŭn kâo lĕ kơ ñu. Anai kâo lĕ. Jing găl sui sĭt yơh ñu, jing ñu yua mreh ƀô̆ mơta yơh, kâo yua kâo mơgal wĭt ƀing ñu hơi lu, ngă tiam krăp krăp tơ ñu hơi hŏ. Čŭk tơkhŏ mơtam yơh. Tơ ƀu arăng lĕ đaŏ ñu kơ brơi anŭn. Arăng kĭ. Anai kâo lĕ, kâo jing kâo lĕ kơ pô anŭn mơ̆, kâo mă ană kâo wĭt yơh. Kâo wĭt sang kâo yơh. Anai, ñu ƀuh kâo mơ̆ng, tơ anŭn ñu nao jơnum lŏn anŭn. Đa ñu năm ƀut lŏn anŭn. Ñu ƀuh kâo ñu khĭn pô ai tơ̆ng tah. Tơ kâo mơgal, tơ kâo lĕ kơ ñu anŭn. Anai đŏng tơ anŭn. Ñu đŏng ƀơi tư pháp ƀơi xã anŭn ñu nao ñu lĕ. Anŭn, yua ŏng anai arăng đaŏ anai, đaŏ anai, ƀu brơi ŏng pơnao hŏ. Anŭn đaŏ lĕ anŭn arăng brơi anai, ŏng pơnao, ŏng kơ dŏ anai anai. Ŏng tơmơ̆ yơh lah, anŭn ñu lĕ, đŏng tư pháp anŭn ñu lĕ. Anai ñu lĕ, ŏng đăm tin ôh, ŏng lĕ đaŏ, ŏng mơ̆ lĕ mơ̆ Ơi Adai Yêsu. Tơmơ̆ ôh, kâo lĕ ŏng lĕ anŭn lĕ. Kâo lĕ anai, đưm lơ dih, arăng pơdjai Yang Yêsu laih. Yang Yêsu hơdip wĭt kah, lĕ ôh, anŭn kah mơtao, than tao Hêrôd, Hêrôd thâo krăl kơ Yang Yêsu djai lĕ mơ̆ hơdip wĭt. Kâo lĕ anŭn ŏng lĕ, anŭn kâo lĕ kơ đŏng tư pháp anŭn, tui mơdăp lah. Anai, kâo lĕ anai, Chúa Giêsu chết rồi, anŭn kâo dŏng pô Yuan hŏ. Nhưng mà Chúa Giêsu sống lại, thế ông mới tin, thế ông mới biết. Giờ tôi thì cũng vậy, anŭn kâo lĕ. Giờ chưa thấy mà ông, sao ông tin? Anŭn. Anai jing hĭ ñu, kâo lĕ khi nào tôi sống lại, ông mới thấy, ông mới biết, ông mới tin. Mơ̆ ñu trŭn ƀơi lŏn, trŭn ƀơi lŏn. Ñu nao brơi tơ công an đing ñu hơi. Mơ̆ ñu nao tơl sang kơ ñu. Pơ rai ta hrăm lĕ, Bác Hồ lĕ, rai đen ông, khách đến nhà ông già phải đánh. Bơ anai kâo thâo mơ̆ đánh ñu ôh. Jing ñu nao lĕ kâo tơl sang kâo, kâo jing kâo kơdơ̆ng wĭt yơh, kâo lĕ wĭt yơh. Kâo bruă anŭn. Ƀu hmâo mơ̆ tiếng tơ. Kâo sĕ hŏ soi, pŏk đôč công an ñu. Ñu lĕ ƀĕ ŏng nao pơ xã hŏ, anŭn ñu lĕ. Ƀĕ ŏng nao pơ xã hŏ. Kâo thâo yơh. Kâo lĕ ƀĕ kâo nao, kâo hlăk kâo soi anai, rai mơ̆ soi anŭn kâo lĕ. Kâo kơti kâo čang kâo pơtao pran jua ñu. Anai, ñu lĕ ŏng ƀĕ nao hŏ, đôč sĭt ŏng nao hŏ. Mơ̆ kâo lĕ kâo hŏ soi anai kâo nao lah, anŭn anai lĕ wai. Mơ̆ kâo hŏ soi ƀĕ dŭm ƀĕ kâo pơmĭn pran jua, thâo dŏ dŏ. Jing hĭ kâo đuaĭ yơh, đuaĭ nao hmua kơ nao lŏn čư̆ dih. Kơ nao hlâo hmua dih yơh, ñu čang ñu ƀai, čang tơ tlam ñu čang yơh. Ñu ta ƀuh. Anai, tơlơi kâo brơi mă jơnum mơi ruai nao pơnap čơdơ̆ng. Tơlơi anai, ta ƀuh yơh cộng sản ñu, cộng sản ñu lĕ anŭn mơ̆ đang lăm mơ̆t anai. Yua anŭn mơ̆ ruai, mơ̆ lĕ, tơlơi, mă ču, kơ tơlơi ră ruai. Ñu hăng ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Wơ̆t ƀing tơpul mĕt wa khŏm trŭn ta kơ kă mơ̆, tŭ wă anai, lŏn čar Việt Nam dih. Hmâo laih kơ tơlơi đaŏ, thâo laih kơ tơlơi đaŏ. Mục sư laih, tha jia truh mục sư ta laih hmâo ƀiă ôh. Mục sư, mă lĕ tơ mục sư. Yua hiư̆m pă lĕ, tơplĕnh đơ sat, tơplĕnh đơ sat yua hăng tơlơi huĭ. Yua tơlơi huĭ yơh, yua tơlơi huĭ yơh. Ñu pơdăp hĭ tơlơi thâo. Ñu pơdăp hĭ tơlơi djơ̆. Ñu pơdăp hĭ tơlơi hiam. Ñu pơmŭt nao, mŭt nao, mŭt hăng tơlơi ƀing yang sat. Plư ñu yơh. Yua anŭn pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ laih, yua dah hmâo lĕ laih, kơ abih bang ƀing kơpul đaŏ wơ̆t kơ kâo pô, wơ̆t ta pô. Lu kơ yâo. Ơi Adai ñu. Lu kơ yâo. Anai ƀu hmâo phara ôh, ayŏng adơi, mĕt wa. Mơnuih lĕ la nao, ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai. Mơnuih klĕ rơmô iâu Ơi Adai mơ̆n. Mơnuih ƀing brưh mưč iâu Ơi Adai mơ̆n. Ƀu Yuan. Ƀing Yuan ƀu thâo krăn, trời ơi, trời ơi mơ̆n Yuan. Iâu Ơi Adai mơ̆n Yuan. Ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai. Samơ̆ iâu trời ơi mơ̆n. Tui anŭn. Yua anŭn tơlơi ta hrăm, hăng tơlơi ta ƀuh, ta đaŏ, ta thâo krăn. Pô hlơi ƀơ̆ng, pô hlơi, pô anŭn trơi. Ƀu djơ̆ ôh sa čô ƀơ̆ng mă abih bang sang anŏ trơi. Yua anŭn khă dah ñu mục sư tơ mơ̆. Khă dah ñu tha jing yang tơ mơ̆. Khă dah ñu lĕ ñu thâo djăp ƀuh hră tơ mơ̆. Samơ̆ ñu abih kơ tơlơi čang rơmang yua tơlơi huĭ. Čăm tui kâo mĭn anai tơ̆ng ñu pah mơ̆ hei hă. Pah dai lĕ hei, kâo ƀuh tơlơi ƀuh dơ̆ng. Kâo mĭn anai, kâo mĭn ñu, kâo mĭn tui, kâo mĭn lĕ tui ñu mục sư anŭn. Kâo ƀuh ñu lĕ lah yơh kâo pơmĭn ñu. Anai yơh ñu plư tơ. Ñu plư thêm čang lĕ tơm ñu. Anŭn yơh. Čăm kâo ƀu mơ̆ ôh, mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih mơ̆ng kâo đaŏ Ơi Adai, kâo thâo krăn sĭt Ơi Adai. Yua kơ anŭn tơlơi arăng tam tan tơlơi pơtô, ta kâo ƀuh, kâo đŏk hră kâo pơthâo, samơ̆ ƀing mĕt wa ayŏng adơi ñu ƀing khŏm tơm blang anŭn. Dua dơ̆ng kâo ƀuh phim Yang Yêsu mơ̆. 12 čô ding kơna ñu lĕ pô kâo, kâo đuaĭ tui ih, hlơi ngă ih, kâo ngă. Kâo ngă ih, ngă djru ih pơyơr. Čăm tui Yang Yêsu anai tơ arăng mă kâo ƀing ih anai pơhlŭ. Yua hơbĭ anŭn tơnăn anŭn. Anai anŭn kơ ta. Ta mơ̆ lĕ ta đaŏ đăp. Mơ̆ lĕ jing ta ană Đêga đaŏ Ơi Adai ta. Tơ ñu đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Kơk, đaŏ Pêrô ñu lĕ. Ñu lĕ kơ ta. Anŭn ñu pơtơhual ta, pơtơlah ta, čăm ƀing ta, anŭn huĭ anŭn, anŭn đuaĭ mŭt abih lĕ anŭn ñu anŭn. Anai jing ƀing mục sư ñu lĕ, lĕ anŭn ñu jing plư ană pla pla, plư ƀôn sang tơ̆ng, čang lĕ hrăm ñu. Anŭn kâo tơ pô mĭn. Yua lĕ, yua tơ anŭn abih bang mĕt wa, rơnŭk ta anai lĕ msĕ ƀu hmâo phara, rơnŭk Pêtrôs hlâo. Yua, yua. Pêtrôs hiư̆m pă ih thâo Pêtrôs, tơl ñu ƀuh niam rơka. Thômas. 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 Thômas, ñu ƀuh niam rơka. Pêtrôs msĕ mơ̆, hơngah mơ̆ tlâo mơnŭ yơh. Mơ̆ng blung hur har tam yơh. Msĕ hăng Khua Yang Yêsu hmâo tŭ pơjeh pơdai. Hrơi ƀơi lŏn čuah tañ ñu čă, ƀiă rai tañ tliu. Mơnuih ta tơlơi đaŏ kar kaĭ. Ƀuh tăm tañ, tăm hŏk ăk, tăm bưp tơlơi lông lăng tăm ngăp ñu tliu yơh. Thômas kar kaĭ mơ̆. Thômas ƀu tui ôh kơ Yêsu djai hơdip glaĭ. Ñu lĕ brơi lăng niam rơka. Ơ, Ơi Adai kâo ñu lĕ. Tơ ƀuh Yêsu arăng pŏng, tơngan ñu arăng pŏng kah, djeo ñu arăng tlao kah, jŏng ñu arăng pŏng kah, kâo mơ̆ tĭ. Anai, tơ mơ̆ng anŭn plŭt kơ Yang Yêsu. Ñu đaŏ lah. Ñu đaŏ. Thômas ƀu djơ̆ ƀu đaŏ, đaŏ. Đaŏ. Ƀu hmâo phara lĕ rơnŭk ta anai. Ƀiă mơnuih đôč, mĕt wa. Ƀiă mơnuih đôč. Khă dah mục sư ta lĕ ñu mục sư ñu tlaih yơh. Hmâo. Ta ka ƀu thâo krăn kơnơ̆ng Ơi Adai thâo. Tơlơi đaŏ wơ̆t kâo, wơ̆t adơi, lu mơnuih ƀơi lŏn anai. Khă dah hrăm djă pơhiăp Ơi Adai, hrăm abih dôm hiăp tơ mơ̆. Hơdơr djă tơ mơ̆, samơ̆ tơlơi huĭ ñu lĕ. Ñu či lui abih bang. Ñu đing yơh. Mă mơ̆ng tơlơi huĭ ñu truh tơlơi đing yơh. Yua anŭn mơ̆ng anai mơi ruai kơ tơlơi anŭn ayŏng adơi, mĕt wa, khăp ing ah, kơ mơi tơlơi čun. Tơ ayŏng adơi yua tơlơi đaŏ, yua dah anai ta thâo. Cộng sản anai ñu lợi dụng tơlơi đaŏ. Ñu plư, yơh, yơh. Plư abih bang ană ƀôn sang ta. Samơ̆ tơlơi đaŏ ih lăng, tơlơi đaŏ ƀơi thâo pơ̆. Tơlơi đaŏ ƀơi thâo khăp, tơlơi đaŏ ƀơi thâo ngă bruă djơ̆. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ñu lĕ ñu dŏ sang jơnum anai, sang jơnum adih ôh. Tơlơi đaŏ lĕ, Ơi Adai hmâo pơtă kâo lĕ rĭm čô ta thâo, pă ih nao. Dua tlâo čô kâo či dŏ rŏng kơ anŭn. Djơ̆ Ơi Adai ñu dŏ ta ƀing sum jao ao jăk, ƀing gơr kông brô ôh. Ƀu djơ̆ sang prong, sang tơ̆ng, sang lao Ơi Adai dŏ. Ơi Adai dŏ ƀing mơnuih ƀun ƀin. Ơi Adai dŏ mă bruă hăng ƀing mơnuih mă bruă kơpă. Anŭn ñu lĕ amăng jang huh, amăng jang kơnă hiư̆m pă. Anai pơ lah. Anŭn rơ̆k rơ̆k lăng. Ñu lĕ lu lŏn prŏng, lu pô nao, ñu lĕ lŏn tĕt, lŏn kơñet, ƀĕ pô nao, pô nao. Anŭn ñu lĕ anai, anŭn, amăng jang kơnă, amăng jang hung. Ƀăng ñu lĕ anai, lu pô eo. Anăm ñu, samơ̆ ƀĕ mơ̆n. Ƀĕ mơ̆n lah. Ƀĕ mơ̆n lah. Anai hrup anŭn mơ̆n. Yua anŭn anai tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta tơlơi đaŏ anai rĭm čô ta phara phara. Khă dah ung, khă dah mô̆ tơ pô. Hă amĭ hă ama tơ mơ̆n. Ƀu hmâo pô hlơi tui tlaih pô hlơi. Pô hlơi ngă hiam pô anŭn tlaih. Tơpul ta hơpô sang tơ mơ̆n, dŏ ung mô̆ tơ mơ̆n. Rơkơi huă, jing bơnai trai. Rơkơi huă, rơkơi trai, bơnai huă, bơnai trai, tơlơi đaŏ ta tơ anŭn yơh. Anŭn Ơi Adai ñu hmâo tŭ, đih hơpô sưng. Hơčâo yŏng đĭ, hơčâo lui glĕ. Tăp dêh mơsĕ mơ̆n. Dua čô tăp, hơčâo đuaĭ đĭ, hơčâo dŏ glĕ. Yua hơget, yua abih bang bruă pran jua ta ñu đih. Yua, ta ƀuh klă. Anŭn tơdah ta thâo mưn tơlơi đaŏ, ta hmâo rŭng răng, khă dah tơlơi truh. Khă dah mơ̆n pa, khă dah kơnăp tăp, ƀing ta tơdah thâo krăn tơlơi đaŏ, ta hmâo rŭng. Wơ̆t djai, tơ mơ̆n. Djai tơ mơ̆n. Ih hmâo rŭng sam ta tơkŏt ôh met wa. Yua anŭn mơ̆ng anai bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, anai Jrai News Free, mơthưr ruă ruê hăng tơlơi đaŏ, yua Yuan ră anai lĕ, lĕ jing tơlơi đaŏ, plư rĭm čô kơ ta. Dŏ ƀu djơ̆ ta kơ ta dŏ Việt Nam arăng tơjuă arăng plư ta. Ih nao ƀơi rơngiao arăng dŏ plư mơ̆n. Ih dŏ kơ lĕ kơnăp arăng plư, plư sel lu. Yua anai, anai ñu lĕ anai tơ yŏng ñu lĕ. Ñu lĕ kâo pian truh dih čar kơ dih laih. Tơm mơ̆ ăt lĕ tơm mơ̆ đa. Hơp dram gơnam lah. Anŭn yơh. Prăk mah lah, dih dih lah. Anai mơ̆ mơ̆. Yơh. Anai lĕ thu, nao pơ dih, Ơi Adai ăt pai tơm mơ̆. Tơm hlơi pô kiơ, hlơi pô ngă. Ơi Adai ăt sem, ăt tui. Anŭn yơh. Yơh lah. Anai, tơlơi kơ ƀing ană met wa, yua mơ̆ ƀing kơ ƀing ih hŏ. Yua mơ̆ pô em kah năm kah phung hŏ. Mơ̆ čang kơ ƀing ta thâo plih, thâo pơmĭn ih dơ̆ng. Thâo hrăm ƀĭt, pơmĭn hlơi ta jing. Hlơi ta, tơlơi đaŏ ta mơ̆ laih, anŭn arăng plư mơ̆ ta, ta lĕ. Anai Yang Yêsu lĕ lŏ, kâo čang trŭn nao, ñu lĕ Krist ya trŭn nao lŏ. Ƀă tlaih hrup kơ tơdah tim krai. Krist kra ya kơ mơ̆ lŏ lah. Pơkra thiệt kơ lah. Lu khối công ty anŭn kra ya tơ̆ng ngă, hrup kra tơ̆ng mơ̆. Ƀu tơlơi đaŏ anŭn. Anŭn ta hmâo tơ Krist ya, Krist biă. Ơ lah. Anŭn abih bang hlâo, čang hmâo hlâo anŭn, ñu hmâo tơlơi arăng lông lăng hlâo. Ơ lah. Trŭn hlâo. Anai kơ Ơi Adai kơ thâo, dră anai. Anŭn deh, tơlơi đaŏ anai. Ñu tơ̆ng ngă tơlơi đaŏ tơm ñu anŭn, cộng sản. Ƀu plư ană ƀôn sang ta ir ir nao. Ngă ao kâo em tơm ñu anŭn. Ƀu ta čang pơmĭn kra ngă ƀing ngă tơmŏk ao kâo. Ƀing ƀing ôh đi keng kơ ƀing kơ lĕ. Ƀing kơ hơi lĕ nao lĕ đa eo kuai mă čap, mă čap. Anŭn anai. Ih. Ih kra kơ thâo kơ, ih kra kơ thâo, ih kra kơ lĕ eo kuai lĕ, nao mơ̆. Ih ôn lăp pơpĭ. Pơmĭn, pơdrăm kơ đa ih. Anai ƀuh anŭn mơ̆, anai ƀing đaŏ ta anŭn mơ̆. Đa arăng quốc tế kơ mơ̆ tlaih ta nao trŭn čar kơ. Brơi kơ ta thâo pơmĭn anŭn. Brơi kơ ta thâo ƀuh thâo hrăm anŭn. Anai arăng mă lŏn ala ta lĕ. Anŭn lĕ plư mơ̆. Lĕ tơlơi plư. Yua anai ayŏng adơi ah, brơi kơ abih bang mơi mơ̆ ruai pap ñe ah, mơi ruai tlaih čun đăp mô tô tơ anai, mô tô tơlơi dih. Samơ̆ abih bang bruă mơi, mơi yua mơi kiăng tơ ih tui kơ tơlơi mô tô anŭn. Ƀing ih tui kơ bruă ngă tơ ih pô. Tơlơi đaŏ tơ ih pô, tơlơi kơnang tơ ih pô, ih anăm kơnang ayŏng dih, ayŏng anai ôh. Djơ̆ tơlơi đaŏ ôh, añ a dih ñu čŭt sum yua ao jak lah. Ñu tlaih brơi mơi mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh pô dih ñu mục sư lĕ ñu iâu laĭ pơtă tlaih tơ mơ̆n mơ̆ ôh. Abih bang kiăng ta iâu laĭ. Ƀu djơ̆ ih iâu laĭ, ih kơnơ̆ng iâu laĭ đôč, ih iâu laĭ, ih khŏm hmâo tơlơi kơnang. Kơnang, kơnang. Yuan pia anŭn đức tin và hành động ấy, cầu nguyện và đức tin. Anŭn mơ̆ng ih iâu laĭ, Yuan lĕ anŭn cầu nguyện và đức tin. Ta iâu laĭ, ta khŏm hmâo pran jua tơlơi kơnang kah Ơi Adai, hmâo Ơi Adai. Yơh, yơh. Laih dơ̆ng tơlơi bruă mă, thâo iâu đaŏ hăng tơlơi bruă mă kah ñu hmâo. Tơdah ta kơnơ̆ng iâu laĭ ta ƀu hmâo bruă mă ăt ƀu đač ôh. Yua anŭn Jrai News Free, bơni kơ abih bang ană tring ƀôn sang, hlâo abih mông laih. Anai dŏ ayŏng adơi kơ mơi lĕ, či djă mơnit dơ̆ng, mơi mơdah dơ̆ng, anai hmâo 10 mơnit ayŏng adơi. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, tơdah ih hmư̆ ƀing mơi, dŏ ayŏng adơi mơi ruai kăp tơm nung ôh. Rơkâo tơ ih mơ̆ pha brơi dơ̆ng kơ mơi lu tơlơi kơƀah hăng tơlơi đaŏ. Kơ bình luận kơ mơi ôh črăn rian hlă anai, ƀôdah mông anai, tơlơi pơmô tơ ñu mơi thâo Yuan pia thảo luận. Kơ tơlơi đaŏ, tơlơi gum gôp, hăng tơlơi jư̆ sĭt, tơlơi hơdip čang jai lăn anai. Bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp yơh.